Hello, welcome back to my channel. Mi guayna ta tuang channel khou welcome sw da re. Kumna sei hei, ai dula nai zingmang tei atuang community post khou poll khat siamlou e. Mi poll khat siamloumei ganv khou tei, atuang poll khou tei vote 32%, 32 vote sei phang e. Kumna vlog challenge, 30 day vlog challenge kasiam khang twna hiloumei khou tei vote hei yes twmei twn tei 84% yes lou thena. Kum thu majority hei zauc ni hei thena si vlog tuang challenge sw hei ni 30 days vlog challenge sw khang. Kumna sei hei day 1 swan the. Sei hei day 1 of 30 days vlog challenge tuang video sei cham the. Mi guayna khou tham khou ruina luailou phau sa suina zauclou khou. Ntau hei, ai taanv khat taanmei de, mi tuang taanv kiu thu, hei si pi rang khang ni, aphum pi rang khang ni hei sei tuang taanv khou tan rey liang na mi tuang taanv the, kabam tei ni tizauclou puni. Hei twn the, phum pi taanv nimei hei, mei lung khou ti aphum lou khang tuang the. Tau hei, pi phai thau the. Kumna phai si si. Kumna phai the. Phai khat rui na, bialou tang the. Hei ha ha. Hei ha ha. Tin ra hei. Tau hei pi hei rang luai zai bam the. Manzai dawai thu rang the. Chilialou puni. Hei si. Rangming ni, ranggu ni, tham khe. Hei rang ni mi nai gay di he. Hei guay hei rang pat ni mi guay the. Thang rui na rang tang lam guay the. Hei dak na de rang ni mi he. Thang karu khou di thu, tin ran rui na ni, hei kumna dang lam the si. Thang khat thang di rui na fencing lou di the, how pat ti mang the. Fencing lou tuang the. Kumna mi sam, sam kai e, sam ran ni. Nap pei kaduai lou bam lou tai wana nap lou ramei bam na hei. Mei bang khou ti thing ni kumna, thing ni, ni kumna lou, kumna mi twn hei aphum ni ruai zut tu khang the hei. Sei tuang vlog thu thuiduakna, special sw thei tu ramei da. Kummei tiki, ki, sing khou lungmei, aniu kailuang khou lungmei, kumna riang downa, kumna pi taanna, kumna rangna, kumna lung tuang e twna di ni. Lialou khang na tuang da. Kumna mei aphum pi hei, atuang personally swmei tuang aphum ruai khang tuang mak ge. Apui tuang aphum kai khang tuang de. Atuang personal tuang thu mak ge. Family tuang sa ni de. Video hei kasiam thu kasiam sang ni hang ni na. Detail khou ram khou, tingmei khou, swkeimei tuang guay de khou. Nam thu nam bam ni e, kummei tiki. Network ram si ni, sing khou lungmei. Hei ra internet connection si the, hei na makmei. Electric hei regular sw mak khe. Hei na makmei network ti, pura regular sw mak khe na. Video upload sw sini, peyna kung ni na. Storage, GB, GB. Dai, dai, bo timei zaeng khou rui na. Video upload swmei ganv khou ta. Kaganv tikpey lang de, timik, timik lang de. Video quality gaymei tuang khou sangmei na upload sw e thu ni, timik khat dau si lang de na. Hei ti internet regular na ti thi gay ni. Mak ta ram ta, as. Peyna. Kung tuang de. Chiumei tuang chang luan na mak ge. Chiumei chang luan ra mak ge. Lou nai di si. Khat. Kanei kathumh. Riangbungc. Parai pa kathumh lou thi tu biu, biu kun hei kan tha. Tau hei. Gari. Activa tuang, Activa gari ta. Nai sum khou phau lou thena, nai lim khou thui kalou ni hei. video ti tuang mei tu ni na ta. Tau hei, cha zang khang twna mata khat dungcna tha um tuang the. Pi thu ram rui zaymei the, manzai yan na ram khou the. Si black tea, local make the. Aluai ma hei. Black tea tuang kiu hei kummei ta the. Mei thu pura original. Mei baanv rui na kasiam tuang the. Baanv cha the hei. Mpeyna zang e. Ai coffee zang tuang e. Mei tiki coffee zang na mak khe sw dau hei. Kumna cha khou sips ta tuang e. Black tea zang tuang e. Coffee zang ni mpeyna gay e. Mei tiki mpeyna kaman kung tu ni coffee hei. Aniu bam kum pham pham na naimei di kumna zang nuh e twmei la di da. Meic rammei bam khou tuang liu ta bam sini. Katuang properties, katuang caffeine thu nai ngam dina. Black tea khou ni, coffee khou ni, khatni green tea, caffeine nai ngam dina. Syan kena liuna ramna tu tu bam sini ni, mi hei, meic kai dang khou thau bammei tuang sa bang tei dunc lana, kumna nuai lana, thau lana, louna zang tuang the. Sa, kahuapmei khwan hei kingni kinggay tuang the. Meic ram rui na ai sa zangmei rang khou, ai sa kahuapmei kan king pian e na sa gay na. Kiu kum ni kum mak so, comment khou tei hilou pu. Ntau hei cha zanglou ri ke, cha swmei ni kahuaplou ke, mpeyna mei khang zei lummei, mpeyna active sw e, alert sw e, kumna tau hei ta ni, mpeyna ta ni na lingmei tuang parina si, mei dei kum tuang rui sa di the. Caffeine, cha khou naimei tuang chemical ni, black tea khou naimei tuang chemical caffeine tei rui na. Coffee khou ni nai e, green tea khou ni nai e, kumna energy drink khou ni nai e na. Kummei tiki, aniu coffee baina syan kayna liu dat, green tea liu dat, bam si nu thena. Coffee tau Nescafe tuang huang de, huangmei nai gay de tiki, mi tei thu quality gaymei de na. First class tuang coffee guay thu kaman ni kung e na. Kumna huangmei, zangmei ni katuang side effect nai e. Ai mi detail khou tat lak khe. Kumna kum tuang swna cha zang so de the, cha rana thu mei ta tina calm lou tuang ni. Calm, at the same time active. Kum tuang kha nai na. Crush ram ni sw mak tuang ni, coffee leng na zang rai. Pura active swna kum sw ngai ngai the, na crush dam tuang nai na, kummei tuang mak e na, cha thu, kum timei zang khou na Buddhist tuang bam thu monks guay meditation sw khang, tabui bui sw khang, cha tini associate swna zang gay na si. Mind it. Okay, let's get back to the work. Tau thu, taanv khalang thu luai the, pi hei rang luai the, rang nimei rang thu, rang luai the, tiizauclou the tau hei. Ti. Hei how ning the. Luai the. Ti. Twn thu kaikham khou ni hei tuang tin pa tei nang daw rau khang the. Taanv kalang khat luai timei thu mei khang zu zumei tuang feel sw e. Timei tuang taanv thu mpeyna nai gay di he. Kumna tiki asei tuang vlog thu mei tuang taanv khou nang de ai lialou nimei. Baihmei tuang lialou thu ram mak ge. Vlog hei particular, particular vlogs na katuang topic bai bai na kasiam mak ge the, boring sw khatni video hei sang. Ai sam tei kumna internet hei si tara khou MB, GB gay tara khou ni. Mpeyna disturbance nai tua. Kum zaeng khou na sei thu pi, phaymei tuang na khang de. Mei sambui dawmei ni ai rui daw guang tuang the a. Daw guangna kasiam rang namei ni ai rui kasiam dat tuang the. Kumna tiang guay tei ni ai rui daw guang tuang the. Kumna taw thu, pung zu kei cho twmei thay mak ge kumna YouTube short video kasiam dam the, YouTube short video kasiam laki, sei thaku dat khang ni. Mei tuang video sei thaku nam ni, thaku nam mak ni thu thay mak khe. Kumna video khou thaumei khou ruina luailou phou zauc suina zauclou bam khang ta. Mpeyna daina thungc ku the. Kumna mei tuang video thu twmei luailou sung the. Nthuan tuang vlog khang ta mbuayna, ready sw bam tho. Thungc ku the.